Nii tervist, Karjase kohvi sõbrad, minu nimi on Janno Peensalu, suur tänu kõigile tellijatele, tagasiside andjatele, kommenteerijatele, palvetajatele ja toetajatele. Suur tänu teile. Ma tahan täna rääkida sellest, kuidas Jumal meid juhib või kuidas ta meid kõnetab. Ilmselgelt see on üks teema, mida iga noor kristlane töötleb oma peas, mõeldes, kuidas kõik need koguduses olevad vanad olijad räägivad sellest, et Jumal ütles mulle ja Jumal saatis mind sinna ja Jumal pani minu südamesse. Jumal näitas mulle, Jumal ütles seda, Jumal ütles seda teist asja. Ja mina, noor kristlane siin, ma näin nagu täitsa plank olevat, miskit ei kõla minu sees. Ja me ütlesime, võibolla mingit tunnustähti taevast või kuidas tunnetada seda müstilist Jumala kõnetust. Ja see on alati olnud üks selline suur küsimärk paljude jaoks. Nüüd see on tõde, et see võtab aega, et õppida tundma Jumala häält. Kuigi ma garanteerin, et kui sa oled oma elu Jeesusele pühendanud, mis tähendab, et Püha Vaim on sinus ilmutanud Jeesus, mis tähendab seda, et sa oled juba kuulnud Jumala kutset, Jumala häält selles võtmes oma vaim inimeses enda sees. Aga nagu Iobki ütleb, et Jumal kõneleb mitmel viisil, aga seda ei ole lihtne alati ära tunda. Nüüd on, nagu mõni ütleb, 10 peamist viisi, kuidas Jumal meiega kõneleb. Ja need viisid lähtuvad kõik Jumala sõnast piiblist, me näeme, et need on korrektselt seal ka välja toodud, need näited on olemas ja Jumala sõna on meie elu alus juht kiri. Nüüd ma tahan alustada sellisest valdkonnast nagu inglid. See ei ole mitte, et see on peamine viis, kuidas Jumal meiega räägib, olla aus, ma ei ole oma elu jooksul ühtegi inglit oma silmadega näinud. Ma usun, ma olen näinud, kui inglid on tegutsenud minu elus ja kaitsnud mind, sest ma olen nii mitmelgi korral pääsenud napilt traagilistest autoõnnetustest, mitte mida ma ise oleks põhjustanud, aga asjaolud olid sellised. Ma hüüdsin appi Jeesuse nime ja Jumal säästis mind. Ja kui ma midagi tean, siis ma tean just nimelt seda, et see oli napp pääsemine. Aga et inglid on sekkunud meie eludesse, seda räägib Heebrea kirja kirjutaja, kes ütleb, et nad on läkitatud abistama teenima neid, kes õndsuse pärivad. Ja sina ja mina, kui me oleme Jumala omad, kui me oleme Jumala lapsed, Jeesus on meie issand, Jeesus on meie päästja, siis me oleme õndsuse pärijad ja inglid on läkitatud meid teenima. Nüüd, kas meil on voli käsutada ingleid, mõned räägivad sellest, et käsi seda inglit, jõukus inglit, tuua jõukus sisse või tervis inglit. Ma ei näe piiblis seda, et see, et nad on läkitatud meid teenima, et me valitseme ja käsutame ingleid, pigem inglid alluvad Jumalale ja nad ei saa kahele autoriteedile samal ajal alluda. Ja päeva lõpuks Jumal teab paremini, kui sina tead, mida sa tegelikult vajad. Aga et inglid inimesi juhivad, seda me näeme. Me näeme seda juba tegelikult Uue Testamendi algusest, kui Joosep, Jeesuse isa, saab mitmel korral instruktsioonid inglite käest unes. Ja me jõuame selle juurde tagasi, kui me räägime, et üks viis, kuidas Jumal meiega räägib, on ka unenägude läbi, millest ma muuses olen teinud mitmed podcastega varem ainult sellel teemal, kuna see on põnev teema. Ja ma olen olnud hoolikas unenägude analüüsija ja kirjapanija. Aga see ei tähenda, et see on jälle üks peamine viis, kuidas Jumal oma lapsi juhib, et sa peaksid võimalikult palju unenägudesse süvenema ja proovime neid tõlgendada veel vähem, kui sa ostad mingit ilmaliku unenägude seletamise raamatuid ja püüad nende najal sotti saada, mida sulle püütakse öelda, kui võibolla seda, et sa sõid õhtul liiga palju ja sellepärast sa nägid, mida sa nägid. Sest et ei ole mitte väga tihti,
kui Jumal kasutab seda viisi, et oma rahvast kõnetada. Aga inglid siis, me näeme ühte situatsiooni, kus ingel toob esile Jumala sõna ja see on Apostel Pauluse elus, Apostlite tegude raamatus siis 27. peatükis ja 22. salm edasi. Paulus ütleb seal, tegelikult salmis 23. öösel seisis minu juures selle Jumala ingel, kelle oma ma olen ja keda ma teenin. Nii et ta ei teeninud inglit, ta teenis Jumalat. On inimesed, kes kummardavad ingleid. Ja on inimesed, kes usuvad inglite olemasolu ja nende sekkumist meie ellu, aga ei usu grammigi Jumalasse ja ma hämmastun sellest, teades, et Jumal on inglite looja ja inglid teenivad Jumala eesmärke. Ning ütles, selgelt ingel juhib siin Paulust, annab talle esile Jumala sõna. Ära karda, Paulus, sa pead saama keisri ette ja vaata, Jumal on sulle kinkinud need kõik, kes on ühes sinuga laeval. See oli sõna, mida ingel talle tõi. Ja selle najal Paulus ütleb siin meestele, seal laeva peal, olge julges meeles, sest ma usun Jumalat, et nõnda sünnib. Ta ütleb, ma usun inglit, sest ingel tõi sõna Jumalalt. Ingel oli lihtsalt kanaliks, vahendiks. Mingil põhjusel Jumal otsustas saata ingli. Ta oleks võinud paljudel muudel viisidel Paulus kõnetada, aga võibolla sellepärast, et see oli juba pikk merereis, see oli olnud väga raske torm, millest nad olid juba päevi ja päevi vintsutades läbi läinud ja Jumal tundis ja nägi, et Paulus vajab kinnitust, mis on tugevam kui lihtsalt võibolla väike sisemine veendumus, nii et ta saatis oma ingli ja kõnetas oma meest. Nüüd veel kord, see ei ole väga sagedane ja ma arvan, me keegi peaks hakkama otsima inglite häält või et ingel ilmub meile ja annab meile selle sõnumi edasi. See on, mida Jumal suveräänselt teeb, kui ta seda tahab teha. Peamised viisid, kuidas Jumal meid juhib, on teised ja me tuleme nende juurde ka hetke pärast, aga me hakkame pihta natukene sellisest huvitavamast või ja intrigeerivamast alast. Inglid. Nüüd Apostlite tegude raamatus 12. peatükis on lugu sellest, kuidas Peetrus pääseb välja vanglast. See on siis 12:7 ja siin ka öeldakse meile, et ingel ilmus seal vanglas, kus Peetrus oli kinni peetud. Issand ingel seisis seal ja valgus paistis seal toas. Ja ingel tõukas Peetruse külge, äratas ta üles, ei kasutanud äratuskella, vaid tõuget, ning ütles, pane tähele, ingel kõnetas Peetrust. Andis edasi tegelikult jällegi Jumala käes sõnumi, tõus usinest üles, tahelad langsid ümber kätte, ingel ütles talle, pane vööle kingad jalga, tema tegi nõnda ja siis tõles, pane kuub selga ja tule minu järel. Ja see oli kogu asi, mida ingel ütles ja ingel viis ta sealt vanglast välja. Nii et ingel tõepoolest ilmus seal, et anda esile Peetrusele juhtnöörid Jumalalt. Me näeme näiteks ingli ilmumist ka Korneeliuse loos, kui Jumal otsustas viia evangeeliumi paganatele. See oli muidugi tema otsus juba ajastut algusest, aga kui see nagu täides ei saadetud, siis et Kornelius palvetab seal oma kojas ja äkiselt ta näeb inglit, kes ütleb talle, et kutsu Peetrus, kes asub seal nahkuri kojas ja annab instruktsioonid. Ja samal ajal, kui Peetrus seal nahkuri juures on, siis tema saab samuti nägemuse. Nüüd, me tuleme nende asjade juurde võibolla täpsemalt ja detailsemalt veel hiljem, aga igal juhul me näeme ingli poolt toodud sõna. Ja Apostlite 8:26 on huvitav ülestähendus Filippusest. Filippus, keda siin ingel kõnetab. 8:26. Siin öeldakse, issanda ingel rääkis Filippusega ja ütles, tõuse ja mine lõuna poole seda teed, mis Jeruusalemast läheb alla Gaza poole, see on kõrbe tee. Ja ta tõusis ning läks. Ja leiab sealt Etioopia mehe, kuulutab tal evangeeliumit ja me teame, et selle läbi ka evangeelium jõuab
sinna Aasiasse, Indiasse, kuhu iganes. Muidugi Toomas hiljem läheb üks jüngritest apostlitest sinna ja sureb seal märtrina. Aga me ei tea, kas Filippus inglit nägi sellisel juhul siin. Peetrus nägi inglit. Apostel Paulus seal laeva peal nägi inglit ja kuulis teda. Aga siin öeldakse meil, et issand ingel rääkis temaga. Nii et see võis olla, et ta isegi ei näinud midagi, aga issanda ingel kõnetas teda. Ja see on huvitav, hiljem siin 29. salmis öeldakse meile, ja vaim ütles Filippusele, mine astu selle tõlla lähedale. Ingel juhatas ta sinna piirkonda ja püha vaim andis konkreetsed instruktsioonid minna tõlla lähedale. Nii et ka me näeme siin ühte viisides, kuidas Jumal meid kõnetab kuuldaval häälel. Vaim kõnetas Filippust. Nii et inglid on üks viis, kuidas Jumal meid võib kõnetada. Mitte väga palju inimesi ei ole näinud ingleid. Ja see ei ole kindlasti üks peamine viis, mida Jumal eelistab kasutada, et meid kõnetada. Mingil põhjusel, suveräänselt, aegajalt ta seda teeb, mõningate inimestega. Ja kui see ei ole juhtunud sinuga, pea meeles, see ei ole juhtunud paljudega, mina samuti olen näinud inglit, ma tean väga vähesed, kes on näinud, siis ära otsi seda. Ära tee seda oma eesmärgiks, ära arva, et selles peitub sügavam vaimulik tase, et sa oled näinud inglit või näinud nägemust või mingid muud suurejoonelist üleloomulikku ilmingut, kuidas Jumal sind kõnetas. Peamised viisid, kuidas Jumal meid kõnetab, on oma kirjutatud sõna läbi ja vaimu juhtimise läbi meie seespidise inimese kaudu. Ja ma räägin sellest edasi järgmine kord.